Hei, Samsir. Pari lu. Deh, setoran alun tabayia doh. Ya, Bos, santa. Ya, Bos. Apo pijak lo kaki dia dah lu? Oh. Duduak lu lah. Ah, di mana tu, Bos? Duduak bawah tu, ha. Ah, iya, Bos. Oi, Sir. Ya, Bos. Tolong danga ciek, Bang. Walaupun awak pareman, tapi penampilan tetap manjago lah. Jan nan salian kalau awak tu preman. Ha, caliak den ko, rapi. Ha, giliran tu. Tetap jago sopan santun ya, Bos, ya. Wah. Oke, Bos. Jadi, bah, ma setoran bulan kini? Saba, Bos. Wak cubo cari ari kini lo, di. Alun ado den manarimo setoran bulan kini, dang, gitu. Oh. Bawang sabana. Alai bisa karajo ndak ko? Lai, Bos. Beko sore, Bos. Beko sore. Lah, yo, beko sore den tunggu, ah. Yo. Setoran bulan kini alun ado masuak doh. Sabaleh kapalo janji, Bos. Di. Ah. Di, Bos. Ah, Bos. Ah. Eh, di ateh langik ado jo langik lai. Kecek wak, awak nan pareman ah. Kiro ado lo yang mintak-mintak setoran jo, ah. Yolah, cari mangsa ciek lo. Hari cerah kek gini, bosan aku di rumah. Ini keluar. Apa itu? Ah, tu mangsa ciek. Pasang, ya. Oi. Kamarilah. Aku, Bang. Kenapa rupanya, Bang? Ang tahu yo den, ah? Salah, Bang. Nggak tahu nih aku. Eh, aduh. Sakit, Bang. Iko den tokok, ah, kuah. Rupanya aku. Eh, apa, Bang? Pareman, pareman lah. Namo den Samsir, pareman komplek, urang tahu sado ya. Ang ka lewat. Iya, aku ada perlu, Bang, ka ujung. Kalau lalu siko daerah ko, bayia. Bah, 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 leh. Udah 17 tahun aku tinggal di sini, nggak ada yang bayar-bayar, Bang. Kini, jo den bayia. Kalau nak, ndak buliah lalu doh. Utang sinan liak. Jauh, Bang. Bayia, capek. Pado den, ah, den bayang, Bang. Tahu ya sih, ha. Aja lewat urang bagak siko. Eh. Ada aja. Ini untuk bayar parkir. Capek lah. Tunggu, Bang. Ayo. Ini ya, Bang. Dah, jalan ya, Bang. Eh, eh, tunggu lu. 2.000. Anda cari tukang parkir ko? Ya, berapanya, Bang? Hehe, tambah, tambah, tambah. Ndak buliah lewat doh. Mas. Ndak bisa lewat ang doh. Tak tahu ang den pareman komplek ang doh. Duit mau beli pizzanya pun. Bang. Ayolah, cabut, cabut. Pakai rela nah. Iya, Bang. Nah, cabut. Telepon mah bos lah. Eh, ai, ai. Kalau dikana-kana doso waktu jadi preman dulu, ah. Antahlah. Takuik untuak ka mati. Balun sempat batobaik lai. Lah saaiknyo tobaik kini ko mah. Pai ka masajik kandak kini lai mah. Surau lu. Eh, jua lo ka diagiah beko si bos ko pitih, ah. Ha, dapek mangsa ciek lai. Oi. Ah, manga? Eh, lelok manyapo pareman, stek. Tu ka manga tu? Kalau ang ka pai lewat siko, yo, ko wilayah kekuasaan den. Itu. Ha. Wilayah kekuasaan den. Kanai beko itu, beko. Ah, jan sampai kanai, Kang. Oh, iyo, iyo, iyo. Setor. Setor ko, setor apo? Eh, urang takuik lah, preman. Urang takuik, yo. Preman. Iyo, iyo, iyo. Tahu ang den preman siko? Jadi, anggap se kini den bagian. Iyo. Eh, anak-anak ba den ang ko. Tapi minta pitih. Ndak ado den pareman, urang takuik. Ndak takuik ang den dah. Ko setor den kurang ini ko. Kurang apo tu? Ko pitih palak den tadi ko. Stok karoto, Pak. Eh, biaso lah, nah. Inyo muncuang sinan. Nah, itu. Hah? Dah, anggap sajo den takuik kini lu. Ha, capek. Ah, beko den SMS PIN-nyo beko. Ko ATM. Itu cash dak ado. Ah, beko den SMS PIN-nyo. Ah, tapi tunggu sabanta lu. Nyo piti cash kini atau piti ATM? Tunai se lah, dah. Oh, tunai. Tunggu sabanta, ambo suruah urang maanta piti siko, yo. Yo. Ko lai gak badagiang tek ko. Ndak tahu nyo jo ambo. Halo. Ah, di ma kini? Kamari tolong antaan piti. Capek se dah, jadi, capek. Jadi. Sabanta, saba dah. Capek. Yo, yo, yo. Ambo kini di Jalan Karambia 3, Cubadak 4. Cubadak 3. Oh, Cubadak 3. Yo, yo. Karambia 3, Cubadak 3. Ah, yo, ambo tunggu. Ah, yo, saba, saba, saba. Kareh lo, yo. Jalan Karambia 3, Cubadak 3, iko raso den jalan tu mah. Ah, den caliak lah iko. Oh, deh. Manga lah si Samsir tu ketua lah. Ondeh, nak lamak perasaan den. Nak buek masalah paja bajia. Bialah, bialah, den turuik lah. Mudah-mudahan aman lah. Sayang, bos den tibo tambah banyak kan, Mayang? Ang cari masalah. Yang ma bos wak? Eh, tu nan tibo santara. Oh, itu, itu. Hei, Samsir! Ya, bos. Eh, tua. Ado ketua lagi. Bos, dapek ambu-ambu santara, bos. Nyo ka maantaan kepeang, ko setoran tu, bos, ah. Oh, ya, manga di siko? Hehe, itu preman di siko, bos. Oi, manga nyo ketua tu? Hah? Manga nyo ketua? Ketua apa? Ondeh, Sir, Sir. Ndak tahu ang tu sia. Apa, bos? Ketua den tu mah, deh. Oi. Hah? Ketua den tu mah. Ondeh. Kok macam tu, bos? Bos? Ondeh, Sir. Lai tahu ang, aden kini buek piti untuak magiah ka ketua tu mah. Ondeh Tuhan. Apa tu, bos?